Okay, Burben, zurück bei Chaser. Un wir san jetzt beim Weltraumbahnhof. Jetzt moin ich, geht langsam dem Ende zu. Ja, pass auf, was spricht dann? Das Shuttle zum Mars. Oh. Ja, gut. So, wie schaut's do aus? Oh. Nimmer der neiste Bahnhof. Ja, so mal. Lieg ich unten im Graben. Un er möcht wahrscheinlich. Ja, er möcht do rein, oder? Das is eindeutig. Was sagt er? Da kommt er nicht auf. Dieser depperte Chaser. Oh Gott. Also. Der nimmt ein bissel genau. Ja, Mann, wo steht noch? Der Herr Ventilator? So, wie schaut's do aus? Eher schlecht, gell? Do is auch nicht besser. Geh do mit. Do möcht ich nicht runner. Kabir, ich bin's. Dein Henker. Scheiße, zwei Wege. Der richtig? Ja, toll, schön. Wobei. Ja, gut. Leider stichfest. Da war allerdings, wart einmal. Da war noch ein Weg. Scheiße. Ja, Chaser, wo möchtst du hin? Ich weiß ja nicht. Jetzt is gut, wenn ich da spring. Also, da rein. Da rein und da wieder, wie? Da, Leute. Nicht einmal hinrennen. Scheiße, die Qual der Wahl. Ich schau mal da hinten. Ja, gut. Andere Richtung. Ja, pass auf. Ein Irrgarten da unten. Pass auf, die nächste Abzweigung. Ja gut, da is zu. Aber noch schon Schott nicht, gell? Der is wohl verpasst. So, was sagt er da? Ja gut, nix Neues. Aha, da schon her. Hat den Ventilator runnergedroschen. Die Luft rein. Pass auf, jetzt sind wir bei B. Von A sind wir gekommen. Pass auf, da is zu. Da wird offen. Und da geht's auf. Ja, wo sind wir da? Ach so, beim Anfang. Schon, oder? Dann gehn mer lieber ge do hinti. Scheiße, pass auf, ich geh haffi. Haffi is immer gut. Wahrscheinlich brich ich gleich irgendwo durch. Und do? Do sin mer bei A. Oh. Oh Gott, ich find nimmer aussi. Chase is verloren. Do zu, do oi. Scheiße. Oh Gott. Hätt mich fast erschlagen. Pass auf, jetzt sin mer wieder bei A. Ja, das heißt, ich bin im Kreis gelaufen. Schon, geh schon. Do bin ich uffgekrochen. Eine Schweinerei do drin. Pass auf, do bin ich immer. Wahrscheinlich war's der andere Weg. Pass auf, do bin ich uffgekrochen. Dann gehn mer do hinti. Oh, do is aa nix. Verzweifelt und zugnat. Oder, wart einmal. Möcht do aussi. Jemand do? Komm net wieder uffi? Niki. Aber is ja wurscht. Ich mein, ich hab gespeichert. Wobei, das is besonders schön. Ja, do schun her. Ab ins Rohr. Ja, Freunde, wie schaut's denn aus? Ich brauch e paar Gegner. Ich weiß net, war der Weg gut? Oder? Dort lieg ich schon unten. Mann, ich kann Stimme, hä? Oh Gott, do kummt der Nigger weh. Der möcht bestimmt durch, wie schön. Ja, toll. Toll, dass ich gleich mit Haxen gebrochen. Schau mol do hinti. Ja gut, Do send die Aussichten aa nit besser. Dann muss ja de Weg sei. Geht gar nit anners. Aber des haben die alten Spiele so an sich, gell? Dass se e bissje anspruchsvoller send. Oder ab ins Rohr, hä? Was sagt dann do? Wobei, des kann ungesund sei. Es könnt aber aa sei, dass ich irgendwas abschießen muss. Was sagt dann? Ja, ja, do werd die Loater geh. Ja, pass uff, jetzt du ich do mol speichern. Aha. Des, moin ich, war de Trick. Ja, Chaser, schaffst du des? Jawohl. Pass uff, hol mer den do. Un raus do. So, so mol. Hat er mich erschossen? Ja gut. War reine Absicht. Pass uff. Deppen von wo? Ja, Freunde, gleich nochmol. Weil's grad so lustig war. Mein Gott. Dieser Chaser, ha? Des Blöde is, die kommen von alle Seiten. Dieses Hirn. Wo is er? Weil ich in erschieß. Ja, Buam, eine Zwickmühle. Aber gscheite. Pass uff, der kommt von do. So emol. Ja, des is em Sinn flöten gange. Ja, jetzt wollt ich grad speichern, gell? Zum Glück hab ich's net do. Ja, und dann da? Поймайте эту суку! Сейчас проблема. Ja, sag mol, ha? Sin mer lästig? Ja, Buam, jetzt hab ich grad noch en Lebenspunkt. Jetzt hab ich gar kä mehr. Ja, Buam, des schaff ich nie. Do aussi. Ja, Freunde, en Lebenspunkt noch. Aber en Bayer gibt nit uff. Aber hinten und vorn nit. Ladies, do sin mer. So, wie schaut's denn aus? Also, der liegt schon. Jetzt brauch ich ganz dringend etwas Heilung. Scheiße, die droppt nix. Ja, Buam, nix do. Scheiße. Ich dät mol sagen, ein Lebenspunkt is relativ wenig, oder? Passt gar nix. Da is nix versteckt. Aber ich seh schon. Geiz is geil da drin. Wo schäbert denn do? Wer schießt hier? Der kann nicht schießen, weil er hier is. Ja, Buam, muss ich uffspeichern. Ja, Buam, da keine Sau was dabei. Ja, Mann, schau mich um, ich hab dich schon gesehen. Sag einmal, was der gehabt? Und, oh, der hat was. Alter, endlich! War eine kleine Erfrischung. Ja, da hinten schön. Ein Witzbold. Pass auf, haben wir gleich. Hat mich getroffen, die blöde Sau. Wie schaut denn aus? Oh, sie sind am Fort. Ja, ich seh schon. Die verstecken gar nix, gell? Ja, pass auf. Das ist Sackgassen. Ja, und jetzt?